Um, Good morning, Mwadzuka bwanji, konse kumene muli. Ndine Nesta, the black teacher, also known as Talk It Out with Dr. Patrick Bande. Anyway, dzulo ndinapanga video yomwe ndimafotokoza kuti what's wrong with Malawi, kuti Malawi vuto lathu lenileni ndi yani. Ndiye ndinanena kuti vuto ndife anthu aku Malawi ndife anthu osiyana ndi anthu amayiko ena. And one of our weaknesses ndiyonena kuti we are not very creative, we are not problem solvers. Even our personal problems timadalira kwambiri on outsiders to do things for us, to solve things for us. And that zimaonekeraso ku ma communities. We are always looking for donors, donations, kaya macharichi atu. We are not doing anything kuti tingazipange ifeyo solve ma problems atu mwatoka. Now ndinanena so kuti kumapeto kwake ndinanena kuti we also have a problem ya leadership, because our leaders amachokera mwa ifeyo. The community produces leaders. So ngati the community ili ndi anthu ambiri onse akaganizidwe kotero, not problem solvers, then ma leaders amene timatulutsaso amakhalaso omwewonso, right? Ndiye somebody commented, anthu ena amapanga comment, hey, you have nailed it, I agree with you, chanchani. Komano comment imene ina ndi imisa tsitsi. Ndi comment yonena kuti, so what should we do, or what can we do? You understand? I like anthu amene amapanga critique chinthu ndikupanga suggest ma solutions. Okay, that is constructive criticism, eh? Yeah, ineyo ndikuona kuti leadership yathu is not there. Okay, I'm not talking about one specific leader, no. Komano mene timasankhira ma leaders ndi mene ma leaders athu amagwirira ntchito, they are not real leaders. Okay, chifukwa ma leaders yeniyeni akuyenera kupanga inspire anthu, akuyenera kupanga motivate anthu, akuyenera kuwaonetsa anthu the way. Okay, and if our leaders don't do that, they don't inspire, they don't motivate, they don't show us the way to do things. Okay, ndinanena kuti if you want to be a leader wa anthu aku Malawi, anthu onena kuti iwo they are not problem solvers, you are supposed to lead them kuti anthu aja asinthe, ayambe kukhala kusanduka ma problem solvers, not just by giving speeches, by literally teaching them how to be problem solvers. Okay, I'll give you a good example ya ku China unoko. The Chinese leader amalemba mabuku, she is taught, and the winner alias, a civil servant winner alias, kuti iwe ugwire ntchito mboma, you are supposed to study, she is taught, you are supposed to study philosophy ya the leader. Winner alias, that is a requirement, kuti iwe ulembedwe ntchito umakalemba mayeso, ukonze mayeso as is taught, ukonze mayeso a Marxist theory. Aliyense student wina aliyense amene wapita ku university ku China timatenga class naphunzirapo ineyo Marxist theory. Okay, you have to 1 year ndikulemba mayeso, so that you understand many society yawo imayendera, many society yawo imagwirira ntchito. The Chinese leader takes his time. That's almost one of the most powerful people in the world. Top 5, the most powerful people in the world is the Chinese president. But that man amabita kukakumana ndi ana school a primary school, ndikupanga address ana a primary school. Amabita ndikukakumana ndi ana a secondary school, ndikupanga address ana a secondary school. Amabita ma villages, amakhala ndi nthawi yoyendera ma villages, ndikukakumana ndi anthu a village, ma village leaders, ndikukhala nawo pansi pa mtengo mipando, sadiso za security za ndale, no fanfare, ndikucheza nawo, ndikuwauza kucheza nawo, ndikumva mavuto awo, ndikuwauza zoyenera kuchita, kuwaphunzisa what they should do going forward. Ma villages amene aja, ma communities amene aja ndi amene amasanduka ma communities opanga produces into ndikumapanga export. The leader sits down ndikumapanga encourage ma community leaders aja. I will show you some pictures. Think about our country. Atsogoleri athu, they just feel like kuti akangowina udindo uja iwo onde makingi, makingi basi. Think about atsogoleri athu aja
kuti kukumana ndi mafumu osati kuti akapase kukumana ndi mafumu 10 amidzi nake wozatabwera napa ndi ma village group yaja nkuwafoto kuwafusa what are the problems mmodzi mwanu muno achinyamata mmodzi mwanu muno akuvutika bwanji ndikuwapasa ma solutions. I want you to do this kuwafotokozera kuwaphunzitsa anthu ajengosati I want to come back izizi mutakwaniritsa. You see kuti zimene zijazo zipanga transform anthu aja ziyapasa mphamvu ziyapanga motivate and come back those people akhala ndi belief kuti if the whole president anakhala pasi pa mtengo panopa kucheza ndife nkutukuza zochita. You understand? That's powerful. So ifeyo style yathu ya leadership yathu ndiyo khala ngati kuti dziko lathu ndilotukuka kale ndi America kale. Ndiye we just kumangopanga ma press conference, ma press release, ma statement amu English iso ngati awo basi. How do we connect ndi anthu akumudzi? Kodi atsogoleri athu adati akumana ndi achinyamata ana a primary school kapena ana a secondary school. Ana a secondary school aja nkuwafusa mafunso zatsogolo lawo. Atsogoleri athu angayankhe zogwira mtima. Angawafotokozere ana a secondary school kuwauza zogwira mtima. Atsogoleri athu adati apita m'misika ndikukumana ndi ma leaders apasika aja ndikukhala pansi ndikumafotokozera kuti angapange bwanji kuti msika wawo uja usinthe ukhale msika wa makono ukhale zakuti atsogoleri athu angapange zimenezo. Angakhale pansi ndi atsogoleri a m'misika ndikunena atu atsogoleri a dziko angakhale pansi kuyendera ndi tukhala ndi atsogoleri a m'misika aja kukhala apa kumwe tili limodzi kucheza nawo ndikuwafusa ndikuwaphunzitsa ndikulimbikira zophunzitsa chifukwa I believe kuti ku Malawi tili ndi vuto. The Malawi population ndiyo vuta. Malawi population ikuyenera kuphunzitsidwa. Okay, so we need leaders who are teachers and we need leaders who are builders because we don't have a country as a country is supposed to be. We don't have it. We need to build it. We need to build a country. I'm passionate about this. I mean, mabeji mwanga, you have heard me say this. We need builders. We don't need presidents or leaders who are just home and giving press conferences. No. I tell you, and this is not a political statement, yobanga target any political party. No. Koma, I want you as Malawians, you as voters, you should know what we need. Because the moment you realize that is the beginning of solving that problem. If you never accept you are not going to solve that problem. So realization, accepting, oh, we have a problem. Okay, now let's move forward to solve this particular problem. Malawi will change. So we need leaders. You see, Kagame talks to young people. Kagame talks with my local leaders. Kagame will sit down and challenge people in a debate and tell them what they are supposed to do. Before media, no, he talks to the people. And alindima buku amena malemba. Onena kuti anthu amaphunzira ana aja amaphunzira ana aja nkumaziwa. This is the philosophy of our country going forward. That's one thing that is common with all great leaders around the world.